kvenfuglarnir liggja á eggjunum, ungunum út og þurfa svo að koma ungunum einhvers staðar í fæði. Þannig að litlar breytingar verða stór mál fyrir þessa fugla. Það hefur hlýnað heilmikið núna þessar öld og svo við getum tengt útbreiðslubreytingarnar svolítið við hlýnun. Það hefði verið alveg ævarandi skömm fyrir okkur ef við hefðum útrýmt honum. Hér á Íslandi þá eru fuglar nánast einu villtu dýrin sem við sjáum og þeir eru ofboðslega stór hluti af dýraríkinu.